ken nagasat nga rabii iti Wednesday kakabsat tinga iti lawas. Nga isu iti pinili tayo nga panagkakadwa. Tapno akas maysa nga klase kakabsat. Adalin tayo ti Sabbath school lesson tayo. Akas maysa nga klase adda tayo itata. Kada iti maysa kakabsat nga commitment tayo. Dahil iti panag-iinadal tayo, ket isu iti tumulong, mangisagana kada tayo, nga mangipaset kakabsat, nga intun umay a Sabado. Ket adda tayo tumitlaeng iti Sabbath school class tayo. Either akas maysa nga teacher wenno facilitator, wenno maysa nga estudyante, nga danto iti mabalin tayo nga ibingay alawag kakabsat. Tapno dayjay panag-inadal tayo, agbalin nga lively. Iti ibagbagatay nga road, iti Sabbath school alive. Iti biag iti church, ket adda kakabsat, iti uneg iti Sabbath school. Tapay, ti kuna tayo, the Sabbath school is the heart of the church. No nasalunat ti puso, nasalunat iti maysa nga tao. No nasalunat iti Sabbath school, nasalunat iti iglesia. Ket sikaken ti siak, usaren ni Apo Dios tapno agbalin ang nasalunat iti Sabbath school, nagbalin meten ang nasalunat iti church. Agyaman tayo kakabsat kadigiti training nga aramiden dagiti Sabbath school directors tayo. Iti union na bingay, iti bandana iti abagatan ni Pastor Ray Orbi, iti bandana ti amyanan ni Pastor Joles Bermudez. Dagiti counterparts da kakabsat. Iti mission tayo da ni Pastor Edward Ungkal. Ket iti araramidin da, dayjay training, dagiti facilitators, tapno, dayjay panag-iinadal tayo, iti uneg ti Sabbath school. Ket agbalin kakabsat, nga beneficial, bendisyon, iti tunggal maysa kada tayo. Ket, datayon iti lesson number 3. Sakbay tayo kakabsat nga agpatuloy, i-shout out tayo, dagiti amin nga kakadwa tayo nga ginadal itata. It's a big class. It's a growing class. Ti panagdakkel na gapumet laeng kada kayo kakabsat. Ket dawatek nga agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Dios. Kada ito nga oras, lukatan mi iti napateg na santuan nga saom. Tapno adalan mi iti ayat mo ama. Babaen kadigito nga simbolo. Maawatan mi kumang. Nga digito'y ket inted mo, tapno maawatan mi, ma-appreciate mi, dahil ayat mo nga agpay kada kami. Tulungam o Diyos, iti tunggal maysa. Sapay kumang at isantong Espiritu, iti makibaet kada kami. Sagot, iti nalangitan nga sirib, ti maited kada kami. Tapno ama, iting kampanag-iinadal. Agbalin nga bendisyon, saan laeng kada kami. No dikit di, uray pa yan, iti Sabbath school class nga pakipasitan mi into no umay Sabado. Pakawanin na kami, Ama. Itinagan na po, Mesos. Amen. Agtultuloy kakabsat nga tiadadalin tayo ket dagiti panang tukoy, ladladawan, simbolo, kasano nga adalen iti padto iti Biblia. Symbols, images. Iti title, iti lesson tayo tata, ladladawan manipod panaggasawa. Images from marriage. Iti paset nga mayulo kakabsat ket masarakan iti Apokalipsis 19, versikulo 9, nga isurat ket basaen tayo. Ket isu kinunana kanyak, agsurat ka. Nagasat dagijay naawis iti panangrabii a pagbudaan ti kordero.
ket kinunana kanyak, dagitoy napudnuda asao ti Diyos. Dagitoy napudnuda asao iti Diyos. Blessed are those who are called to the marriage supper of the Lamb. Iti adadalen ti ladladawan, simbolo. No kasano nga adalen ti padto iti Biblia. Idi na panalawas kakabsat. Iti ladawan ken simbolo nga inadal tayo, maipanggap ti maysa a kordero. Nawatan tayo nga ni Apo Diyos kayat na nga iparang, ipabuya, ipakita kada tayo. Dayjay ayat na gapu kadayjay a simbolo, kordero. Naadal tayo kakabsat nga ni Juan idinakita na ni Jesus nga umasidag ken kuana. He declared, "Here is the Lamb of God." Dayto nga lawas iti adalen tayo nga simbolo ket marriage, panagasawa. Makita kakabsat nga ni Apo Diyos is an intimate lover. Kaya't na nga maawatan tayo isuna ken iti ayat na babaen iti maysa nga human experience. Anya dayjay nga human experience, panagkalaysa, panagasawa, marriage. Actually, adda kakabsat iti duwa nga institusyon God established in Eden. Umuna, marriage. Bikadwa, Sabbath. Ampay nga inyong una kakabsat iti marriage, sabay iti Sabbath. When tatikunanan ni Apo Jesus, and the Sabbath was made for men, and the man was for the Sabbath. At dan di tao, sakbay nga inaramid ni Apo Diyos iti Sabbath. Gat amun tayo nga rod ko makabsat, that marriage happened, inaramid ni Apo Diyos, idjay, iden, iti maikanem nga aldaw. Iti Sabbath, isu ti maikapito nga aldaw. Daytoy kakabsat, ladladawan, images, symbol. So, iti adalan tayo itata, marriage, panagasawa. Kitaan tayo nga dayjay panagasawa, iturong na kada tayo kakabsat. Dayjay ayat, kenno kasano iti panakirelasyon ken ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos met ken datayo. Iti lesson tayo kakabsat ket biningay ko iti talo a paset. Umuna nga paset. Panagasawa ket maysa at tulag iti lalaki ken babae. Marriage is a covenant, tulag, between a man and a woman. Iti Genesis 2, versikulo 23 gen 24, na isurat ket basaen tayo kabsat. Ket di tao kinunana. Daytoy ita, isu ti tulang dagiti tulang ko. Ken lasag ti lasag ko, isu mapanaganan to babae. Ta iti tao iti nakaalaan na. Gapuna iti lalaki panawan nanto ti amana ken ti inana. Ket tumipon to iti asawa na. Ket agbalindan to amay maysa alasag. Dayjay purpose kabsat. Ti panagasawa ket maysa at tulag ti lalaki ken babae. Let's make a review. On the 6th day, Friday, idin nga nalpasen iti amin a pinarsuan ni Apo Diyos, He decided to create the crown of all His creation. Nga dayjay nga aramidin na, ket isu kakabsat iti pagtalkan na, kadaytoy lubong nga isu iti pinarsuana. Kunana,
let us make man in our own image. Aramidin tayo ti tao, akas kasping tiladawan tayo. Rimuar kabsat ti lalaki. Ni Adan. Kunana ni Apo Diyos, saan anasayaat nga iti lalaki agbay maysa. So God decided nga ikan na ti lalaki iti kaduana. Sabali kakabsat dayjay naramid ni Apo Diyos. Saan na nga inulit dayjay proseso iti panang parsuana kadayjay lalaki. Tadayjay lalaki nangaramid iti dinamili na manipod iti daga. Saan nanto inyanges dayjay anges ti biyag ket nagbalin asi bibiyag akararwa. But to create a woman na idumduma. Ngayon naramid ni Apo Diyos, pinaturog na ti lalaki, itinaimbang atulog. He put man into a deep sleep and then took one of the ribs of the man. Sana in recap, manipod ka dayjay tulang ti paragpag. Pinarswana ti babae. Idinalpas nan a pinarswa ti babae. Riniing na jay lalaki. Ket dayjay lalaki kinuna na daytoy isu tulang ti tulang ko. This is bone of my bones, flesh of my flesh. Anya itiket na usuon kapsa. Dayjay babae naggapu ijay lalaki. Gapu ta simbolo tad adalin tayo kakabsat. Daytoy lalaki itakdiran na dayjay ayat ni Apo Diyos. Isuna ni Apo Jesus. Dayjay babae itakdiran na iti iglesia. Kandagijay amamati ken Apo Diyos. Again, in the symbol, nagpintas kabsat, I really appreciate daytoy. Panangikabil ti author tayo, daytoy panagadal. I now realize that studying Bible prophecy is not hard at all. Dahil first nga lesson tayo, inbaga dahil author nga nakadado, dahil agbasa ti Biblia nga, kung natin Tagalog, itabida. Nga basaan ti Daniel, basaan iti Revelation. Dati ko na it's not that important. But now, the author buksilan na kakabsat, no kasano iti panagadal tayo ti Bible prophecies, nga agbalin nga interesting. Interesting ta, it is directly affecting me, affecting you. Maawatan tayo, agsipod tat marriage. I am a married man. No ada asawam, maawatam da ito'y kapsat. Kitaan tayo nga ito'y ladawan, images, ni Apo Jesus isuna itinobyo. Sino itinobya na? The church is the bride. Ijay Apokalipsis, in Revelation, ni Jesus isuna itinobyo. Sino itinobya na? Iti baro nga Jerusalem. So, makita yung kakabsat, no alain tayo dayjay inbaga ni Adan. Kunana, daytoy isu titulang ko, kinlasag tilasag ko. Sikakan iti siya, kamkamang ti iglesia. No denggen tayo dayjay sao ni Adan, nga ikabil tayo nga sao ni Apo Jesus, maipanggap iti nobya na, ket sikakan ti siya kamkamang diya nobya. Si kagayam ken siya paset dayjay nobyo. We are bones of his bone, flesh of his flesh. Saan nanto na ideklara kakabsat?
agbalindan to amay may sa alasag. The church, sika ken iti siya, became one with the groom. May sa alasag. Gapu iti simbolo iti marriage. Anyan kakabsat nga nagpintas nga buyaen. Iti lesson tayo, ipakita na nga dayjay a panagkalaysa, panagasawa, may sa atulag, a covenant between man and woman. Dengen nyo dayjay bagana. Kuna nakaket panawan nanto, ti inana ken ti amana, ket agbalindan to amay may sa alasag. Again, in Revelation, ayaban kakabsat ni Apo Jesus, dayjay nobyo, dagijay atat tao na. Kuna na ni Apo Jesus, John chapter 10 verse 16, adda sabsabali akarkarnerok ti sabali a pagtaraknan. When I look at other persons in other faith, I look at them as sheep of the good shepherd. Ulit kakabsat. Kasjay kuma iti panang kita tayo, kadagiti kakabsat tayo iti sabali nga pamati. Isuda, dagiti karnero ni Apo Jesus nga adda ijay sabali a pagtaraknan. Dagitoy nga anak ni Apo Dios adda da kabsat ijay simbolik nga Babylonia. Marba tapay agar aramid kakabsat iti fornication, agar aramid iti basol. Marba ngem adda digiti anak ni Apo Dios ijay nga institusyon. Isu nga iti ibaga dayjay nga anghel kadagijay nga anak ni Apo Dios nga adda pay laeng iti sabali nga pagtaraknan, iti sabali nga pampamati. Revelation 18 verse 4. Come out of her, my people. Iti conversion kakabsat ket trabaho ni Apo Dios. Kang kanayon ko nga ar-aramidin nga ilustrasyon daytoy. Palubusan yung osar manen. Umuna nga pa nagbisita iti pamilya da Sister Gemma Concepcion and Brother Jerry Concepcion iti Aritao, Nueva Vizcaya. Was when I was invited nga kunada the Brother Hill ni Pastor Rick nga Matyo. Pastor, intay man agbisita, that interest me. Napang kami. Unknowingly in pandak kakabsat, iti maysa nga trabahador iti United Methodist Church. Maysa nga pastor. And if you know Sister Gemma and her personality, she is warm, she is articulated. Apang nga nagtugaw kami, ijay salas ti Balayda, a direct question was asked to me, Pastor, da kailaeng kadi nga Seventh-day Adventist ti may salakan. Have you ever been asked dayta nga saludsod? And what and how will you answer? Kastoy ti panang sungbat ko, kabsat. Kuna ka, Sister Gemma, ni Apo Jesus laeng iti mangisalakan. Saan ta nga adalan iti pamatim, wenno iti pamatik. Iti adalan ta ket ni Apo Jesus nga mangisalakan. And she agreed. Ijay salas daw uray mapangkayo tatakapsat. She has many Bibles with different versions. Nangalak iti may isa nga Biblia. Kaya kunak, linukatak ijidyanten, the declaration of Jesus, kuna, I am the good shepherd. Amuk dagiti karnerok. Dagiti karnerok intunno ayabak isuda by their name. Sumurot da.
May sa nga kababalin ti karnero kabsat, uray no sa dino iti ayan na. Anyaman a trabaho na. No ayaban tinaimbag a pastor, no pudno a karnero. Rumuar, sumurot. And then, I directed the study in John chapter 10 verse 16. Kunana, dinaimbag a pastor, nga ni Apo Jesus, I have other sheep in other fold. In studying the sheep, we must know the shepherd. Ulit kabsat, no kaya mong agbalin ka nga pudno a karnero, masapol nga dayjay pastor iti adalan. So we studied about the shepherd. Anya iti, since we were trying to compare, di pamati ni Sister Gemma, kinti pamati tayo, the judge must be the shepherd ni Apo Jesus. Anya iti ugali ni Apo Jesus. So we went to the Sabbath. We went to the Sabbath. Luke chapter 4 verse 16. Akas ti ugali na, ital daw panaginan na panjisab. Matthew chapter 12 verse 8. Isuna iti Apo tal daw panaginan na. Then we studied from the Bible that the Sabbath is clearly indicated as the seventh day of the week. Manipod iti Biblia manin kabsat. God proved that the Sabbath is Saturday. Again, conversion is the work of the Holy Spirit. Han nga siya iti nang convict sa Holy Spirit. Sumaruno nga napanlanggimong ka pastor nga rod ni Sister Gemma. She stood in her church in Santa Maria Dupax del Sur, Nueva Vizcaya. At Methodist Church, iti igid, baba iti turod. Then she said her decision that that was the last time that she will stand in the pulpit. Apay kakabsat. Anya dahi inbagan na itibiya, ket panawan nanto, agbalinda amay maysa. You cannot be a true follower of Jesus unless you will get married, open and close quotation mark, with Jesus who is the bridegroom. Numasapul nga dati panawam. Tapno makikalaysa ka kini Apo Jesus. Today, if you go to Aritao, beside the house, the home of Brother Jerry and Sister Gemma Concepcion, is one of the most beautiful Seventh-day Adventist churches. Every Sabbath, that house of the Lord is filled with singing and thanksgiving. Ni Apo Diyos kakabsat, ipakita na ti kinapateg iti panakirelasyon, babaen iti panagasawa. Mikadwa nga paset. Ti panagasawa, ag kapamatyan ken makayayo iti Diyos. God approves a marriage between fellow believers. Fellow believers. Ni Apo Jesus isu iti pudno, isu na tilawag. Dagijay akayat na amakikalay sa kanyana. Masapul nga isuda met ket pilyenda nga awaten patyen ti pudno. Pilyenda nga awaten ken pagbiagan itilawag. With that, makita tayo kabsat nga there is danger no ti agasawa, lalaki ken babae, saan da nga agkapamatyan. Iti lesson tayo inusar kakabsat, iti kapadasan ni Abraham, iti Genesis 24 verses 1 to 4. Isalaysay ko kakabsat.
lakayen ni Abraham. Ket ni Apo Diyos benindisyonan na ni Abraham. He became very rich. Ngem ti anak na nga ni Isaac, bumaron, wano baron. Sakbay amatay, kayat na nga ni Isaac, ket maisimpa, addan ti pamilyana, tani Sara nga ina ni Isaac, asawa ni Abraham, ket nataya. I like this. Every father should have a commitment nga digiti anak da ket naisimpada stable sakbay nga adda mapasamak kanyada. Inayiban na dayjay adipen na pinagsapatana. Kunana ingka mangsapul ka iti asawaan ti anak ko, kadagiti babae ti kailyak. Hanggang nga mapan iti kanaan. Mapan ka kadagiti kakabagyak. Mangala ka sadyay iti asawa nga agpaay ti anak ko nga isa. Kunana ni Apo Jesus, can two walk together unless they agree? Lawag, masapul nga tik makipag na lawag. Saan ang mabalin nga dayjay lawag, ket makikuyog iti sipnget. Saan ang mabalin nga dayjay pudno, ket laukam iti ulbod. Be ye not unequally yoked with unbelievers. Dito iti simbolo, akabsat. Nga kayat nga ipakita ni Apo Diyos kadatayo in marriage nga iti panagkalaysa masapul nga agkapamatsyanda. Gaputa ti pamati tayo, we are Seventh-day Adventists, we are a believer. Mamati tayo, iti mikadwa nga panagparang ni Apo Jesus, ken tungtung palin tayo, dagiti bilin na, agraman iti may kapat nga bilin, nga isu iti may kapitong aldaw iti lawas. That is why we call seventh day. Ti anak mo, iti anak ko, masapol nga iti manugang mo, ti manugang ko, may samot akapamatyan na. I have 4 sons. I have 3 daughters-in-law. Di inaon namin ni Elisil, may sa medical doctor. Iti asawa na, jay manugang mi ket ni Sally. Dayon iti apelyido na idibalasang. Idagtutungtong kami kada balayan. I love digiti na balayan Rudy, na balayan Israel. Ni balayan Rudy, dyan lalaki, umisiisam latang adalat jay side. The spokesperson in the family, ket ni abalayan ng Israel. Agtutungtong kami, may panggap ka dayjay kasar. Pagamun lang ngayon, she advised her daughter, ni Sam, dayjay tinikname ni Sally. Anak ko na. Ni Elisil, may isang 7th-day Adventist, may isang Sabatista ko na. Ni Papa na, may isang pastor. Balakadan ka anak, surutem nila kay mo. I like that. It was the mother, a devout Roman Catholic, advising her daughter nga agbalin ket isunan iti manugang mi to follow the religion of my son nga isu iti agbalin nga asawa na. To make the long story short, I as a minister had the happiness, had the privilege of baptizing ni Sally tapno agbalin a Seventh-day Adventist. Kuna nakakabsat ni Pablo, ije Efeso 5 versikulo 12. Kunana, wives,
submit yourselves to your husband. As the husband is the head of the wife, as also Christ is the head of the church, He is the Savior of the body. Submit. Makita tayo kakabsat, iti may sa manen nga ladawan in marriage, adda iti ulo, head, asawang lalaki. Dahil asawa nga babae, iladawan na iti church, corporately or individually. Individually siya sika. Iti ibagana ni Apo Diyos, kadaytoy aladawan, image of marriage. Sika ken iti siya, submit. Sa dino iti pangisubmitan tayo. Dahil ulo. Sino ti ulo ti iglesia? Ni Apo Jesus. Again, no ni Apo Jesus ket kastoy iti aramidin na, siya kastamet aramidin. No ni Apo Jesus ket isu ti Apo ti Sabado, siya ken sika nga asawa ni Apo Jesus ket masapul met nga no anya iti inaramid na, isumet aramidin ta. Awan iti conflict, tapay you must submit. Isu nga iti mikadwa paset, ket kunana, nga iti panagkalaysa, isu iti panagtipon, panagkadwa, iti maysa nga agkapamatyan, ta isu tinakay-ayo kini Apo Diyos. Maudi nga paset, kapsat. Ti panagasawa, ni Osias ken Gomer, iladawan na iti panagayat iti Diyos iti ilina. Pinili kakabsat iti author, tapno maawatan tayo ti ayat ni Apo Diyos. In the image of marriage, ladawan, simbolo iti panagasawa. Dayjay panagasawa ni Osias ken ni Gomer. Sino di gito nga characters? Ni Osias may sa a propeta. He is a representative of God. Ni Apo Diyos, adda iti inbagana. Umuna nga inbagana, masarakan di Osias 1, versikulo 2, na isurat ket basaen tayo. Idi imuna apan nagsaon ni Hioba, babaen ken Osias, ni Hioba kinunana ken ni Osias. Inka, mangala ka, ama ipaay ken ka, nga asawa iti panakikamalala, tatidaga nagaramid ti dakkel, apan nakikamalala, asumina ken Hioba. So that Israel will understand dayjay panagayat ni Apo Diyos. Ket makita da dayjay basol da adultery, panakikamalala. Ni Apo Diyos pinili na ni Osias. Tibilin na, ingka mangala, iti maysa a babae nga agbalin nga asawam. Manipod iti balay, iti balangkantis, in a house of a war. I could not understand. But God speaks in symbols to that we can understand. Napangarod, nala na ni Gomer nga anak ti balangkantis. We have a saying, like mother, like daughter. No ti ina balangkantis, di anak has the tendency to become may samot a balangkantis. Nagbalin na pudno. Basahin tayo manan dyan baga ni Apo Diyos kini Osias kabsat. Iti Osias Kapitulo 3, versikulo 1. Kit ni kinunana kanyak ni Hioba, in kamanan aya
Agayat kay iti may sa babae nga inayayat iti gagayem na. Ket nakikamalala akasmet laeng iti panagayat ni Jehova kadagiti anak ng Israel. Nupay simurot da kadagiti sabali adyo Diyos agustuda dagiti tinapay nga ubas a napakiriit. See the relationship. Adadtuyen ni Gomer. She went back. Ije balay iti balangkantis. She went back. Kadayit trabaho iti balangkantis. Ngem ni Apo Diyos kunana, inkamanen ayaten, inkamanen alaen. How many times will God bring us back? Kadayjay nga ayat na. Uray no sumina tayo. Anya lakit din ti panaginwa na may sa babae nga inay ayat digiti gagayem na ket nakikamalala. Inkamanen ayatet. Tapno maawatan ti Israel iti panagayat ko kadakwada. Symbols. Ni Oseas represented God. Ni Gomer represented Israel. Ni Oseas represented God. Ni Gomer represented me, represents you. Isuna, anak a babae ti balangkantis. Isuna, balangkantis. Kunana ni Ari David, na iyanakak manipod iti panaginaw ni inang ko iti basol. May saak ang managbasol. Kasken ni Ari David kakapsat, we are children of sinners. Thus, we are sinners. Ngem anya lakit din iti panagayat ni Apo Diyos. Akas di panangibagana ken ni Oseas, inkamanen ayaten. Di panagayat ni Oseas kabsat, idinakita na ni Gomer, nga ilaklakodan tawanen ti serbinan ijay paglalakwan. It was in the market. In the marketplace, at the jay ni Gomer, at dantitag price na. How much is your price? How much is my price? No, alain tayo ako, di kajay napapabuyang FPJ, iti ko na isang bala ka lang. How much is your price? How much is my price? Amuam kapsat ko kay iti balor mo, iti balor ko. Isu dahi dara, iti bugbugtong nga anak iti Diyos. We were redeemed. We were saved by God Himself. By sacrificing His Son, ginatang natay man. Idi nga ginatang ni Oseas ni Gomer, inlako na iti amin nga addaken kuana. Tapno matungpal na dayjin baga ni Apo Diyos, ingkamanen, alaen ken ayaten. Whatever sin nga naaramid mo, naaramid ko, dayjay ayat ni Apo Diyos is overwhelmingly so much more larger than our sin. God loves us. And He brought us back to Him. Ada kakabsat ti nagpintas nga ladawan dito. Kakuna na nga, sa bali a Diyosen agustuda digiti tinapay nga ubas napakiriit. Anya dadya ubas napakiriit, dried. Isu dadya ko natay kabsat nga pasas. Raisin. Dadya raisin, isu dadya ubas
nga burasen da, isandray da, intun no na magan, agkiriit. Mauatan tayo, kabsat. Ti kayat ni Apo Diyos, iti-itid na kada tayo, fresh grapes, nga burasin na manipod ti kaubasan na silang very juicy. Dayjay ti ayat na. Iti idaton met, iti ijaya met, dayjay nga kabusor na, hano fresh, kiniriit, pasas. Kung na mga, pastor na imas pasas, wala tayo sumit iti baga na ti Biblia. Nga iti may sa ama nagbasol, apan amangan, iti ubas ang napakiriit. There's no other way. Anya iti nadal tayo, kabsat? An image of marriage, tapno maamuan tayo iti ayat ni Apo Diyos. Namuan tayo iti ayat ni Apo Diyos, nga iti panagkalaysa, isu iti tulag, iti panagayan ayat, tung palbiag, iti may sa alalaki, ken may sa babae. Iti panagasawa, isu iti nakayayo ken ni Apo Diyos, no, ti asawa lalaki, ken ti asawa nga babae, agkapamatyanda, agsinurot da. Sino masurot di ulo ni Apo Jesus? Sino sumurot dayjay nobya? Sika ken iti siya. Whatever the head ni Apo Jesus, iti pamati ken aramidin na, isumet iti suruten, iti bagi. Iti panagkasawa, kakabsat, inladawan na, nga ni Apo Diyos ay ayatin na, iti iglesia, ay ayatin na ka, ay ayatin na, uray no sika, uray no siyak, siyak ni Gomer, sika ni Gomer, inayat na ka ni Apo Diyos. Kitain tayo, kakabsat, nga ni Apo Jesus isu tinobyo. Ti iglesia isu tinobyo na. Nagpintas din bagana ni Apo Diyos bautan ken ni Juan, ije 1 o 21 ti Apokalipsis. Kit nakita kiti may sa langit, abaro, ken ti may sa adaga abaro. Taday di imuna alangit, ken day di imuna adaga na palabasdan. Ket iti baybay awanen. Ket nakita iti santo a syudad, ti baro a Jerusalem, abimma ba manipod sa dilangit. Ang naggapo, kas na isagana, amaysa, ang nobya, ang naarkusan, ang maipaay iti nobya. The grand wedding is coming. Sino nobyo? Ni Apo Jesus. Ti saludsod nga ibati ti lesson tayo. Isudya paset ang mayulo tayo. Nagasat dagijay anaawis iti panangrabii, iti pagbudaan ti kordero. The wedding is coming. The groom is ready. The reception is ready. The Father has already prepared everything. Ti saludsod kabsat ko, inton agpabuda ti kordero, nga ni Apo Jesus, adda kanto kadi, ama ikadwa, kadagijay nga naawis. Pacheck ti sungpat mo, when babaen ti tulong ni Apo Diyos. Kasungbat mo, sumbat-sungbat ko, kabsat. I would be very happy. I would be having the honor and the privilege. Kitputputan tayo, kakabsat. Dahil panakaawis tayo. Tangan-nganin, agawid tayo, nga apan tayo, iti pagbudaan.
Naadal tayo iti maysa nga ladawan, maysa a simbolo. Naawatam kadi iti ayat ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos iti tumulong kanyam tumulong kada tayo. Agkararag tayo kaabsat. Agyaman kami Ama iti ayat mo kada kami. Agyaman kami tainlawlawag mo babaen iti institusyon nga si kamot lang tinangaramid ng patakder, the institution of marriage. Nga ayatin na kami Ama. Wenda kami kasken ni Gomer, saan kami nga nagbalin anapudno kadayta nga kari, the covenant nga naramid miken ka. Ngem inayat na kami lata Ama, agyaman kami. Tulungan na kami nga rod. Ngagbalin ko maud Diyos nga natulnog, naayat, napakumbaba, ken ka. Tulungan na kami o Diyos, ta intun no umayan dayjay apan nagpabuda ti anak mo. Amin kami, adda kamin tukuma, nga sumrek iti ragsak iti agnanayon, iti pagariam nga insaganam, gagpay kada kami. Bendisyon na mo Diyos, digiti kakabsat, nga kadwami nga nagadan. Ama amom iti sitwasyon ti panagbiagda. Dila mabalin nga sika iti umasided. Anyaman o Diyos, dagiti parparikot da, sika iti sumbat. Tulungan na kami, agyaman kami, itinagan na po Jesus. Amen. Kinamen. Addan tumanen kapsat da di lesson outline, kahit no kasapulan nyo, please contact. Wano alain nyo di chat group tayo, Sabbath School lesson. Ay ayatin na ka ni Apo Diyos. Ay ayatin na kayo met. Imbag nga rabi tayo maamin kakapsat.